maka tiada terlepas. Kalau Mu'alif rahimahullah, maka tiada terlepas pada kawan-kawanmu orang yang dengki atau mempunyai maksud tertentu, yang memandang yang bukan kekurangan. Itu kekurangan, ya, yang bukan memandang kekurangan, patutnya kekurangan dipandang kekurangan. Atau kawan yang berminyak air, mana palsu, yang minyak bukan air, yang menyembunyikan tentang dirimu sebahagian, ya, kekurangan. Karena itulah maka Daud At-Ta'i mengasingkan diri dari manusia. Ya, orang yang bertanya dia, mengapa engkau tiada bercampur baur dengan manusia? Daud At-Ta'i menjawab pada wajib bangsa, apakah yang akan aku berbuat dengan gulungan-gulungan itu? Dia bercampur apa? Ya, yang menyembunyikan daripada kekurangan. Dan kawan dia kalau silakan untuk kita nasihatkan sama kabar kaedah. Satu adalah keinginan kaum agama dapat menghindari kekurangan. Orang yang betul berpegang dengan agama, dia nak mencari, dia boleh memandang kekurangan. Jangan sepandang kekurangan orang. Semua ada kekurangan. Orang yang tak nampak kekurangan itu orang tak elok. Orang yang elok, orang yang sentiasa nampak kekurangan diri dan diperbaiki. Ya, wa basara yubah bil hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada jawab daripada Sayyidina Uthaymeen, sebab aku iktizal atau asing diri dengan anda. Banyak orang bila berkawan dengan aku semua pakai puji, padahal aku kenal dia. Itu masih dia. 13 kali semua kawan-kawan dengan namanya puji. Ahli jawab. Dengan diberitahukan oleh orang lain, dan telah menjadi kenyataan pada orang-orang seperti kita sekarang bahawa yang sangat tidak disenangi, ya, ialah orang yang menasihati. Nasihat kita tenang. Kalau dulu sebut nasihat, kamu nasihat kepada ansor ni yang jadi ketika itu macam, dan memberitahukan kepada kita akan kekurangan ini hampir menjadi terang dari kelemahan iman. Semuanya akhlak jahat. Itu dipanggil ular dan kala jengking yang menyengat. Kalau ada diri apa tak elok, ular menjadi rosak. Kalau ada orang yang memberitahu kepada kita, oh, di bawah kain kita ada kala jengking, tentu kita terima perkataan, ya, apa tu bila anda kain buka atau ada di bawah, kita terima kan, perkataan sebagai suatu nikmat. Dan jika merasa senang sekali dan kita berusaha menghilangkan kala jengking itu dan menjauhkan dan membunuhnya, ya, maka kenyanyaan itu atas badan dan kebedaannya berkesan. Kemudian atas lubuk hati itu lebih ditakuti bahawa berketerusan sesudah mati untuk selama-lamanya dan atau ribuan tahun lama. Kemudian kita tidak merasa gembira kepada orang yang memberitahukan kepada kita. Akhirnya orang beritahu pula jadi musuh. Orang tu nasihat, boleh kata, jadi kamu musuh. Ini banyak kerosakan zaman baru. Akan tetapi berusaha pula menghadapi penasihat seperti keadaan juga dan kemudian dan juga berbuat. Maknanya ini kebanyakan di belakang. Baru nama lagi ilqa'un nas la yabil syai'. Aku dah kaji dia kata dua makna sini apa dah kaedah. Yang punya kat sebalik jumpa dia suruh pada sebab kita selain juga untuk berjalan.
Orang boleh akan tengok. Tadi contoh, bila bersahabat, kebanyakan orang akan tidak kebaikan kita, kerokan yang buruk tadi. Tentang yang kita nak tahu yang buruk bagi kita dapat Islam kan. Dan yang kedua pula akan jadi biasanya bila ada orang nasihat, dia melenting. Bila sahabat nasihat kita berhenti, maknanya salah cara kita bersahabat. Katanya kita syukur apabila ditegur. Habis. Dan kita sibuk bermusuhan dengan orang tersebut. Bila orang yang beri teguran, akhirnya orang tu jadi musuh. Kan? Habis. Kemudian tanpa mengambil manfaat daripada nasihat ini. Sepatutnya bila nasihat kita terima. Apa makna nasihat? Iradatul khairi ghair. Nakkan kebaikan pada orang lain. Jadi bila nasihat kita terima, dia bila orang kena nafsu jahat tadi, dia orang nasihat, dia menentu. Yang demikian menyerupai dengan kesesatan hati yang dihasilkan oleh kebanyakan dosa. Banyak dosa akhirnya hati itu sesat, jauh dia payah nak pilih berjalan tak betul. Dan pokok semuanya ialah apa? Kelemahan iman. Iman tak kuat. Maka kita bermohon kepada Allah, kiranya kita diilhamnya, petunjuk, diperlihatkannya kepada kita akan segala kekurangan. Orang yang mana kekurangan ini orang terbaik. Dan dianugerahinya kita pula tersebutkan untuk mengobati kekurangan itu penyakit kalbi, menyebabkan hati jauh dengan Tuhan. Maka kena obat, boleh dahin dawak pada dawak. Penyakit ada obat, maka nak obat sakit luar kita obat menyebab kematian atau lupa nikmat ini. Dalam kita obat lupa nikmat akhirat ini besar. Diperlihatkan kepada kita akan segala kekurangan dan dianugerahkan kita kesibukan untuk mengubati, maknanya proses riyadhah mujahadah. Habis dan diberinya akan dia taufik yang besar, kemampuan untuk melaksanakan ibadat. Hidayah tu dia tahu, tapi kan tak ada taufik tak boleh buat. Taufik itu mana hal kuku atau ta'afil amri, menjadikan kemampuan pada hamba dia boleh buat benda yang dia tahu. Ada orang dia tahu tapi tak boleh buat, itu balik. Jadi hidayah tetap taufik. Kemudian kita ilhamkannya petunjuk, diperlihatkannya kepada kita akan segala kekurangan dan dianugerah kita pula kesibukan untuk mengobatinya pula dalam, dan diberikannya kita pula taufik untuk bangun mengucapkan terima kasih dan syukur kepada Allah, kepada orang yang memperlihatkan kepada kita akan segala keburukan dan segala nikmat dan maknanya dia tahu kan kekurangan sebagai sebab yang halang hijab dari Allah. Ini dia ada faedah bersahabat. Kalau bersahabat datang sebab terbaik. Wa la tashab man la yuhibbuka wa la ma'al. Dan tasab kaum yang bersahabat dengan manusia yang mana yuhibbuka halu, membangkitkan semangat kamu kepada Ta'ala, menunjuk kamu jalan Tuhan. Kalau ada orang itu bersahabat, tidak jangan bersahabat. Orang tak menunjuk tu maknanya dia akan tunjuk jalan lain. Supaya bersahabat. Tak kenal, dia buat. Dalam hadis yang kita tahu, manusia itu adalah iaitu dengan habib. Falyanzur ahadukum man habib. Falyanzur ahadukum. Dalam kamu lihat, ahadukum man yukhali. Siapa yang dia, maknanya kasih kuat. Itu yang kedua. Jadi pemerhatian tentang bersahabat sebab nak tahu kesan kalbi kita dengan Tuhan. Kalau bersahabat baik, Masya Allah, mengikat dengan Tuhan. Kalau bersahabat dengan Tuhan itu makin jauh dengan Tuhan. Ini ada jalan yang dulu. Dan satu lagi jalan yang ketiga, bahawa ia mempunyai faedah mengetahui kekurangan diri. Bila berkawan dengan orang yang lebih tinggi, maka kita akan nampak kita banyak silap lagi, banyak jauh lagi. Tapi kalau berkawan dengan orang yang lemah, kita rasa kita pula baik, maka hanyut lagi kita. Kawan dengan orang tinggi. Budak pun kalau sekolah pun dia kawan dengan budak sekali, dia sentiasa ada peningkatan. Kalau kawan pun tak bodoh pada diri, rasa dia hebat.
Kita dapat nombor 1 di belakang. Kita balik. Yang makna kesimpulan, mengesan dan mengetahui kekurangan diri itu satu sifat yang membawa kesan kehidupan ada mentas ataupun mentas dia. Berbeda keadaan dia musuhnya. Sebenarnya mata yang penuh kemarahan akan melahirkan segala keburukan. Dia marah atas kebasar, akhirnya jadi buruk. Semoga manusia lebih banyak mengambil manfaat daripada musuh yang menguap-nguap, yang meluap-luap kemarahan dalam yang menyebabkan, yang menyebutkan segala kekurangan. Daripada kawan yang berminyak air, kan kawan puji tapi belakang dia tak ada, yang menanjung dan memuji dan menyembunyikan segala kekurangan. Kekurangan kita disembunyi, tapi tak ada. Maka menyambut betul selesai. Hanya tabiat manusia itu sudah menjadi sifat dia mendustakan musuh. Bila musuhnya didustakan walaupun betul dekat dia tak akan beranai. Dan apa yang dikatakan musuh itu dianggap begitu. Dan kadang-kadang kata orang betul. Akan tetapi orang yang berpemandangan jauh, yang mempunyai mata hati yang sehat, selalu mengambil manfaat dengan perkataan musuh. Kata musuh yang banyak poin kita salah, jadi kita nampak salah kita dapat kita perbaiki ya. Kerana semua kejahatan tidak akan berhamburan dari bina manusia. Jahat akhirnya akan dilukai. Oleh kerana itu lebih baik bila dia tahu betul dia sedar dan membuat perubahan yang baik dan jalan yang tepat Allah. Bismillahirrahmanirrahim.